guys, using Mojo Stick 100S Litma Greenhead Silver. Oh, amazing size, amazing size. Woohoo! Thank you, King. Mojo Stick. Ayun, ay nasiyab doon. Oh, yan. Get ready mga master. Ang daming ibon dito. Dami yung ibon yan. Ibon lahat, oh. Lahat. Ano sa ibon. Ito, may nasiyab na doon. Ayun, yun. So, ready natin. Ating split na pandalasa. Ayan. Tapos ng ating Mojo Stick. Get ready, Mike. May nasiyab na, oh. Ano? Nasiyab na yung dulo, oh. Makalawak. Malawak na yung siyaban, mga master. Nakikita nyo, mayroon ng nag-activity. Mukhang mag-enjoy tayo today. Enjoy daw si Master Perch. Dami nila. Ang dami. Everywhere I go, I see you. Aray. Mahimas ng itlog. Himas ng itlog. Himas ni Master Toto. Hohohoy. Hohoy. Hohoy. Ge. Ano mo? First class. Malapit lang. Kulang ako. Ha? Ano yun? Wala, first class wala. Look at the front before throwing. Baliktad. Oh. Oh, first strike. Mojo Stick. Kutanggal. Uy. Doon pa, umabol pa ulit. Hoy. Ay. Paano yan, Totoy? Ayan, Pantalasa Litma. Shout out. Siyempre, thank you sa gift mo. Uy, nakatanggal na naman. Katanggal na naman. O, paano yan, Bert? Hey, strike si Mike. May ibon na yan. Malaki ah.
Galing ni Mike. Siya ang unang nakaangat. Na yan, tanggal ko. Budik. Ito naman. Nakatoy. Malayo ako. Para... Tanggal yung sa... Ilang strike? Dalawa? Tatlo? Right. Naman tayo. Uy. Uy, wag ka. Yun. Strike din. Sep, nasa ilalim mo kami ha. Ayan o, damo yung linya ko Sep. Sep, Sep, yung linya ko sa ilalim. Dode, wag kang naagay. Ayan, nagkakagul ng mga kingfish. 1, 2, tatlo kami, 4 kami strike. Sir, lipat mo sa kabila. Maliit lang. Ayun, that's it. Thank you. Thank you, King. Mojo stick po yan. Pantalasa. Woo! Ginamit natin ng 16 LB. Yun na naman, Toy. Pangalawa. Halika dito, Toy. Ay, bumitaw. Bumitaw. Ay, puti. Toy! Sumama yung reel ko! Ay, Isang step na lang. palubog yung konti. Lapit na sila. Lupo mo yung rod mo. Sige. Habi ko sa ito eh. Hook. Hooksit na natin yun. Ha? Sa ilalim to. Oh! Sana din nagbumita. Bro, please go here in my left side. Sep, please come to my left side. Thank you. Tara ka na, sir. Yeah. Nawakan ko yung pit ko eh. Mina. Ganyanan, walang hawakan sa pit. Siyempre, bas-bas. Kinuha yung swerte, mas-bas. Diba? Ayan. Oh, linya. Huwag mong pipitikin, master. Okay, thank you. Ano? Pantalasa. Shout out. Litma. Thank you for this gift. Uy, good size. Uy, ganda ng size. Very beautiful fish. Using Mojo stick 100S Litma. Greenhead silver. Oh, amazing size. Woohoo! Thank you, King. Mojo stick. Yan lang. Stick lang ang sakalam. Yan o. Mga master. Longkas yan o. See? Exactly there. Don't cut my line. Don't cut my line. Oh, hindi na. Lalaki nun nandun ah. Sa unahan. Kita mo? Toy. Tumira na naman, Toy. Uy, hinabol pa.
Dali na to. Ayan, ayan. Ayun, minabol pa ulit. Nakatatlong ano, kagat. Oh, is on. Putik, bumitaw na naman. Kabya. Nangat ni Otoy. Miss na naman yung strike natin dun ah. Parang nga. Ay, putik. Sorry. Ay, putik. Bitaw. Hinukset ko na nga eh. Saan? Oh my God! Oh! Amazing mga master. Isa frenzy. Una ako eh. Sige, una ka. Lapit lang. Kala mo to ya. My king is there in your left side. Sorry guys. Ay putik, bumitaw. May line akong huli oh. Woo! Bumitaw. Grabe naman yan. Saan? Grabe. Saan doon? Nandun na. Ito ha. Nandun o. Ah, Hagis. Laban ng galit to ha. Putik ibon, tinamaan niya ibon. Nandun o. Miss na naman yung strike natin. Ay, ito, hindi na to. Kawala. Ay! Puruhan mo na yan. Tanggal na naman. Nandun sila o. Tanggal ang lure. Tanggal ang lure. Sana putol. Sayang. Oo, putol. Lakas nun. Putok ang leader? Hindi. Putok ang leader. Patay, downtime. Putok ang... Ka-strike si Kalbo. Dirimbang ka lang. Sana. Binimbang din ako. Binimbang ako, malapit na oh. Ba, hinahabol yata ng pating to. Strike, dalawang kalbo. Pantalasa, shout out. Tigsipaw, dami dun oh. Kira mo dun. Lawak oh. Ito, sasaya na yung ginamit natin. Kasi nga, yung mojo stick natin eh, natangay na. Medyo hindi lang tayo magipit ng drag para sigurado maangat natin ito. Parang medyo may size to eh. Sobrang log pala ng drag ko. Sep, balik ka Sep, sapit ko. Oh, malaki. Magandang size nito. Beautiful piece. Very long. Very long piece. Sasaya. From
Seashore Marine. Thank you for this gift. Ang sulit ma. Ah, pumutaw! Bumitaw! Oh. Thank you na ako eh. Sige, release ka muna. Teka? Putik ka. Sabi mo mali. Pupunta dyan. Baba ka. Baba ka, Toy. Kaliwa. Kaliwa, Toy. Sige, Sep. Sige, Sep. Oh, halbo. Lampit piso. Putik. Binimbang. Binimbang. Sep, ano naman linya ko, Sep? Putik. Putik, Sep. Magdidisgrasya pa yung huli mo. Okay, wag ka nang gagalaw. Wag kang bibitikin, ha? May huli din pala siya. Hindi, pag ano. Sige. Geng, halika. Bro. Okay, bro. Okay, come Sige, mas sir. Come, bro. Sorry. Sorry for disturbing. Tinasa lang niya, no? Nasaan? Ulo mo. Ganda ng size, Sep. Galing mo, Sep. Sep. Ang galing mo, Sep. Sep. Ang galing mo. Binimbang lang yung lure ko eh. Abante! Ayun. Bo, malapit lang ah. Nangyayari! Toy, baba ka dito, Toy. Baba. Baba, Toy, baba. Bakal mo. Ako naman. Hindi. Andiyan yung lure ko ah. Nasaan? Taas baba. Mamarad mo. Binimbang na. Putik. Hinabulit. Ayun. Ayan. Laki ano. Hindi, nagsasaya ako. Lagi miss sa dami nakakawala. Dalawa lang hook eh. Oo. Sasaya na to. Ito mahaba to. Sir, baba. Bye. Nauna pa ako. Nabuntot. Ang galing magganso. Nabuntot. Sasaya. Ano, master? God size. Kalbo. Strike ni si Kalbo. Kalbo, panot. Tapang ng king. Ano yan? Matro? 4. Sa ilalim ako. Guys, my line is the bottom line. Guys. Sep, namilin ka, Sep ha? Sep, nasi baba ko, Sep. Sep, babawarat mo, Sep. Sep, babawarat mo. Yan, hila baba. Bro, it's camera. May huli din? Yeah. May huli ka. Yes. Nice teamwork. Sige, ikaw na.
I'm going in the backside. Masabit na! Masabit na! Naramdam ako sa propeller. Strike din kayo dito? Tahimik kayong dalawa? Sana mo ba ikaw lang? Lumayo tayo sa kanila. Nabatok to. Kalbo. Lalapitin ko ah. Lalapitin ko, wag man yung linya ko. Thank you. Uy, tanggal na. Tanggal lure. Walang tanda yan. Sige, sige, doon. Sige. May linya dito sa ilalim, Master, angat mo na yan. Oh. May linya. Dalhin dyan, dalhin. May linya. Ibaba mo. Okay. Isang ikot pa. Okay na yan. Suka. Hila Master, hila. May linya na naman dun. Kanila. May huli yun eh. May huli. Oh. Congrats. Ano yan? Nako, patay yan. Baka malaki yan. Putik. Nakakagis pa naman ako. Sundan natin. Sundan natin niya, baka 20 kilos yan. 24 kilos. Boss, can you throw the... Tayo mo throw ha. Sundan. Master Joseph, inatake ng malaki. Hindi tayo maka... Sige, tension lang Master. Tension. Sana yan na, 20 kilo. You have land, bro? One? You have land? Landed? Yeah, nice. Oh. Don't throw. Don't throw. Throwing no, ha? No throw. No throw. Hoy! Kingfish yan. Record yan. King yan, king. Kanto. Kailangan linya mas pa. Ikaw nagyaya. Ay, wala. Tanggal. Wala. King yun, Master. Malaki yun. Nandiyan pa yung lure? Baka naulat yung hook mo. Naulat atang hook. Sayang. Ano dyan? Wala. Ako, kailangan tag 2 kilo. Basta tuloy-tuloy. Wait lang. Nasa ilalim pa. Ang layo ng hatak ko. Malayo pala Kap. Oo, King. Ang pating yun, oh. Tatalon yung pating eh. Tapos sirit na mabilis yun. Oo. Umunat siguro yung hook. Tingnan nga natin. Sayang yung strike ni Master Oh, Joseph. malayo. Layo. Layo nga. Kunti.
tuloy-tuloy. Nandiyan pa yung lure? Andyan pa. Baka naunat. Oh, layo. Wala na yung lure. Andyan. Hey, Kap, wait lang Kap. Saglit. Malayo pa Kap. malayo pa eh. Ay, nawala na yung lure. Ah, wala na lure. Nawala yung lure. Nawala, putol. Saan na putol? Sa leader. May ano ka ba? Wire? May wire siya oh. Ay, baka napalikpik. Napalikpik no. Pagpitik yan. Dito sa ganto. Sayang, laki no. Ayun. Nice fight. Woo! Mike, palilanin mo pa. Pating dyan, sige ka. Nakatagal ka dyan. Kopya. Sir. Kali. Matalon-talon pa. Kita sa kaliwa na yun. Tarig na si Joseph. Sep, taas mo rin, Sep. Para makita ko yung linya mo. Punta pa rin na harap eh. King oh. Ay, cool. Huwag kayong pumunta dyan, cool. Puta kay King, cool. Yun, mojo stick. Galit na galit. Ang mojo stick, tinira. Maraming kabi mo? Okay. Mas marami totoy. Mas malaki. Ayos na yung pansabaw. Gusto ko yun. Batok. Kunti na lang. Isang hook lang. Mabigat-bigat rin. Mojo stick. Tayong